Merhabalar, orta şöminelerimizden Fransız Bordelet marka Eva serisi. Bu bizim çok sevdiğimiz ve severek sattığımız bir ürün. Normalde bu ürünün şurada görüldüğü gibi camı var. Bizim burada kat yüksekliğimiz kurtarmadığı için camlarını şu an takamadık. Ama müşterilerin evine takıldığı zaman mutlaka camlarıyla birlikte takılıyor. Şu şekilde camını yekpare döndürebiliyorsunuz ve açık şömine ve kapalı şömine olarak yine kullanabiliyorsunuz. Bu tip şöminelerde dikkat edilecek en önemli şey kat yüksekliği olması, bacanın yüksek olması. Bu çekişini daha da kolaylaştırıyor. Bacanın tam üstünde olması gerekiyor. Hiçbir şekilde aks yapmaması gerekiyor. Bunlar çekişinin daha kolay olmasını sağlıyor. Eva gibi birçok modellerimiz var. Bordelet marka gibi birçok markalarımız da var. Teşekkürler.